Kuvulwe iziko le-Computer kwisikolo samabanga aphakamileyo i-Ngangelizwe kwidolophu yase-Mthatha eMpuma Koloni. Ukuvulwa kweliziko kulikhubalo ekuvaleni umsantsa wokunqongophala kobuxhakaxhaka nobuchwephesha ezilokishini. Umphathiswa wezoqhagamshelwano uNkosikazi Stella Ndabeni Abrahams uvule ngokusesikweni eliziko neline-Computer ezibalelwa ku-42 nekuzakuxhamla kulo abafundi kunye nolutsha olungaphangeliyo. Abafundi bebakala lethoba bebemangalisekile benemincili ngexa besebenzisa ezi khompyutha okokuqala. Bathi obu buxhakaxhaka buzokuncedisa kumba wokunqaba kweencwadi zokufunda. Ingasincedisa ukureduce i-time esiyiwastayo xa sifuna incwadi, so izawuba lula for thina uba singene nje ku-internet dense research le nto siyifunayo. Ezi khompyutha zizokunceda nolutsha olungaphangeliyo kule ngingqi. Size apha eNgangelizwe ngenxa into yoba sibone inkqubela abathe bayenza xa sijonge iziphumo zebanga leshumi. Eminyakeni elishumi endandilapha from ngo-2009 esisikolo sasipaselwe ngo-23%. Ndithetha nje nawe sithetha ngesikolo esipaselwe ngo-91.something%. We are going to partner ne-community elapha, identify 25 young people who are going to be trained, bazokwazi ukutraina abanye abantu kule lali so that bazokwazi to acquire the skills that are 4IR related. Uluntu lubongozwe ukuba luzikhusele ezi khompyutha. Ndingulwandile Mbulali, eMthatha.